Hello everyone. Um, this is in front of our house, and today we're gonna tell the story about our experience for the big Texas freeze 2021. Yes, this winter is going to be one for the history books. This has been the coldest winter we've had in over 30 years. Which we normally never have, and power outages have lasted for days. So this is kind of a history-making winter, and I hope we don't have another one in a long time. And the people here are not accustomed to this type of winter, and it's been very hard on us. We were about 3 to 4 days without electricity, and a lot of people were without water, and it's been very grueling for us. A lot of suffering from the people. All the grocery stores were closed, gas stations are closed, you couldn't get gas for the generator. It was just a lot of problems that went on. This is my first big snow in San Antonio in Texas, South Texas. When I came here, I had one snow, but just a small snow, and not too cold like this year. And the second snow for me 3 years ago. 3 years ago, right? So the second snow, and not a lot of snow, just one night of snow, and then the weather was fine with me. But this year very cold, and I was thinking about moving to my aunt's house. I couldn't stand anymore about the cold, as I am Asian. I came from the tropical weather, in Thailand. So this is very bitter cold for me. We would like to share a quiet experience of our living in dark and cold. เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆจะทำยังไงเมื่อเห็นสโนว์โอเคเป็นกระโดดโอ้ยทิฟฟี่ลื่นสโนว์อ๋อทิฟฟี่ตัวติงทิฟฟี่หักตัวพีน้องทิฟฟี่ต้องไปเข้าห้องน้ำนะคะทั้งที่สโนว์นะคะ This is the first night of the snow, and around 1 a.m. in the morning, the light went out, and it was 12 degrees Fahrenheit outside, or -7 centigrade. วันนี้หลังบ้านของเรามีสโนว์นะคะสโนว์ค่ะหิมะตกนะคะ พี่ฝนกับแบมบี้นะคะนี่น้องแบมบี้ค่ะวันนี้หลังบ้านเราก็เต็มไปด้วยสโนว์นะคะสโนว์ที่เท็กซัสนะคะปีนี้นะคะน้องแบมบี้ The first day in the morning, we got up and went outside, and it was snow, and we were excited about that. But
at that time, we had no idea what was ahead of us. The bitter cold and all that was coming. 3 more We drove around to look for the restaurant to eat or buy, but none of them open and the road were closed. นี่ค่ะอาหารเย็นขนมปังแฮมแล้วก็ชีสอันนี้เป็นของพี่เป็นชีสกับไก่อยู่ในนี้เป็นกล่องแบบนี้2กล่องก็อิ่มแล้วก็มีนมซื้อนมมา2ขวดซื้อแครกเกอร์มาขนมปังโคซองพอแล้วเนาะแค่นี้อิ่มค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะที่เราต้องอยู่ในบ้านwe stay in the house without electricity, right, Art? Right. The electricity went off Sunday night. Yeah. About 1 o'clock in the morning, and we haven't had any since then. Maybe it flickers. It comes on and goes off. Comes on and goes off a little bit for maybe a half a minute, and then it goes away. So we have not had any electricity, and it's very cold. It's very cold last night. You know, it's about 54 Fahrenheit in the house without the electric, without the heater. So we try to stay warm. This is cupcake here with me. The sleepy morning here with her tukata, you know, with her doll, with her thick sweater and warm with the blanket. This is the warm blanket for her, and her head getting cold too. And then me, I have to wear like clothes inside 1, 2, and my blanket has a duvet. It's like a inside blanket and the duvet outside, and one here, you know, and the sock and long pant. It's like we stay outside. So we try to live without electricity in the cold weather, very cold weather in Texas right now. I hope not next year going to be like this, you know. And we're going to get up and go and see what we have to eat, because yesterday we just ate the cold food all day and we went outside and we didn't have enough food. There were no restaurants open. No restaurant open, no food, you know, and have to buy some little snack to eat like as a dinner. So we will go on for today. คัพเค้กก็ไม่ยอมลุกนะคะเนี่ยคัพเค้กลุกต้องลุกไปพี่ใส่เสื้อหนาให้เราลุกไปพี่ไป Last night we had the candle. We used about 4 candles until we sleep. We go to sleep and we have 2 flashlights, you know, to use during the night. And as you can see right now is my dog, the big one.
Tiffy. Tiffy, she has to make a business outside, so she tried to, get used to. And that's my Comcord. I don't know it will be gone or not. Let's see. เราก็แปรงฟันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้มือก็เย็นมากนะคะ แล้วก็เวลาที่เราบ้วนปากนะคะ มันก็จะเป็นแบบน้ำที่เย็นมาก มันจะเสียวฟันมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องล้างหน้า น้ำก็เย็นมากๆนะคะ เหมือนน้ำที่แช่แข็งเลยนะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็จะรีบล้างนะคะ เย็นมากค่ะ เหมือนน้ำแข็ง คือน่าจะเย็นมากค่ะน่าจะเย็นมาก เหมือนกับว่าเราต้องประคบหน้าเอาไว้ก่อนนะคะให้มันอุ่นๆ วันนี้ก็คงจะล้างแค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็คงจะใช้ผ้าสำหรับที่เช็ดหน้าเอานะคะ ล้างแค่วันละครั้งพอค่ะ ไม่ไหวค่ะ เย็นขึ้นหัวเลยค่ะ เย็น ไม่มีฮีเตอร์ในบ้านนะคะ ไม่มีฮีเตอร์เลยเช้านี้ เมื่อวานนี้วันนี้ This is our filter water, right, that we can drink, and it's very cold right now. The water is very cold, and we cannot warm it in the microwave because it's no electric. Then we have to drink like a cold water in the cold weather in the house without the electric. Yeah, it's like a cold water from the refrigerator. And our refrigerator has no electric for 2 days. I don't know what we're going to do for the frozen food, right, Art? That's right. This is my food. My food this morning will be, this is the fish that we make from yesterday. The electric like come and go like 2 minutes, 5 minutes, at least 2 minutes, and the most is 5 minutes, and we have to cook the fish, the salmon that we plan to cook in the oven, but it's not enough time to do that. So we cook on the stove, and the stove turn on just 2 minutes and gone. And then we have to cook this fish for about how many times? 2 or 3 times. When the electric come, we hurry to cook the fish. And then we eat a cold fish because we cannot warm the fish. We just share the fish with Mr. Art and eat cold, and we sat from yesterday. Here is one night for this salmon, grilled salmon. So I have to eat cold, And yesterday I ate the rice, cold rice too. Right now it's about 1.5 million house in Texas live in the cold weather in the house without the electricity. ไม่มีไฟฟ้านะคะ1 ล้านกว่าหลังคาเรือนในเท็กซัสนะคะที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ในตอนนี้นะคะ2 วัน 2 คืนแล้วนะคะ
สำหรับสโนว์และหิมะที่ตกในรอบ30 ปีที่ไม่เคยหนาวอย่างนี้มาก่อนนะคะประมาณ12 องศาเซนติเกรดนะคะหรือว่า54 องศาฟาเรนไฮต์เราก็พยายามที่จะรักษาความอบอุ่นนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าเราจะมีร้านไหนที่เราจะซื้ออาหารได้บ้างนะคะอันนี้คือ real is real ที่อื่นนะคะที่มี snow อาจจะเขาหนาวนะคะในยุโรปในอเมริการัฐอื่นๆที่มี snow หนาวแต่ว่าในบ้านเขาก็มีไฟฟ้ามีความอบอุ่นใช่ไหมคะแต่นี่เราต้องอาศัยอยู่ที่แบบไม่มีการทำความอบอุ่นนะคะแล้วอาหารก็ไม่มีการทำไม่ได้วอร์มไม่ได้นะคะก็เริ่มแบบว่าเริ่มคัดจมูกเริ่มเสียงไม่ค่อยดีแล้วนะคะ I don't know I will get sick or not okay continue at the We got some next episode Japanese. Most of the food that